gwasanaethu am y Pasg. Nawr, wythnos diwethaf, ydych chi'n cofio o'n i'n wedi gweld Iesu yn dod i mewn i Jerusalem ar gefn asyn? Cofio gyda'r dail palmwydd? A dyn ni'n galw'r diwrnod yna yn Sul y Palmwydd. Wel, wythnos yma, ni'n mynd i sôn am chydig o diwrnodau ar ôl i Iesu dod mewn i Jerusalem. Mae Iesu yn cael pryd o fwyd gyda'i ffrindiau y disgyblion. A dyma stori beth oedd yn digwydd yn y Swper Olaf Iesu. Dyma Iesu wedi dod i mewn i Jerusalem. Ac oedd Iesu wedi dod i mewn i dathlu gwyl y Pesach. Achos iddew oedd Iesu, a mae pob iddew, hyd yn oed heddi, yn dathlu gwyl y Pesach. Achos mae'n atgoffa nhw am yr amser nôl yn yr Hen Testament pan oedd Duw wedi ryddhau yr Iddewon o'r Aifft ac wedi dod â nhw i mewn i'r wlad Duw wedi addo iddyn nhw. Felly dyma Iesu yn dod i dathlu'r Pesach gyda'i ffrindiau a bod nhw'n dod i cael pryd o fwyd. Nawr, wrth nhw cael y pryd o fwyd yma, dyma Iesu yn codi'r bara ac yn dweud diolch i Dduw am y bara. Ac wedyn yn torri'r bara ac yn dweud dyma fy nghorff wedi torri i chi. A wedyn mae'n codi'r cwpan yn dweud dyma fy ngwaed sydd wedi tywallt drostoch chi. Mae'n peth od i dweud. Corff, gwaed, achos bara gwyn yw e. Ond oedd Iesu yn defnyddio symbolau. Felly i helpu ni i cofio yr hyn oedd e wedi wneud. Mae'n defnyddio bara fel symbol o'i corff e, a'r gwyn fel symbol o'i gwaed e. Ac oedd e'n dweud y pethau yma, achos oedd e'n sôn am beth oedd mynd i digwydd iddo fe yn y dyddiau nesaf. Nawr mae Cristnogion yn defnyddio'r hyn oedd Iesu wedi wneud ac yn defnyddio y symbolau o'r bara a'r gwyn yn ein eglwysi ni heddi. Falle bod e'n edrych ychydig bach yn wahanol, falle bod bara fel hyn, neu falle bod e wedi torri am barod. Falle bod e'n cwpan fel hyn, bod pawb yn rhannu. Neu cwpanau bach fel hyn, lle bod pawb yn cael un yr un. Mae rhai eglwysi yn galw y symbolau yma yn pethau gwahanol. Lle falle chi wedi clywed geiriau gwahanol. Ond mae'r holl beth i atgoffa ni beth oedd Iesu wedi wneud yn y Swper Olaf ac hefyd ar y croes adeg y Pasg. A dyma stori ni am yr wythnos yma. Ti wedi joio'r stori, Sarah? Do, ond dwi'n hefyd yn hoff iawn o'r ffilm Prince of Egypt sydd yn siarad am y Pesach. Wrth gwrs, falle bod chi eisiau gwylio'r ffilm yna i dysgu mwy. Dwi'n hefyd yn hoff iawn o'r ffaith bod y peth olaf roedd Iesu wedi gwneud yw bwyta pryd o fwyd gyda'i ffrindiau. Oedd yna'n neis, oedd e? Yeah. A'r peth o'n i'n hoffi, oedd Iesu yn gwybod oedd e'n mynd i farw mewn ychydig o dyddiau. Ac oedd e dal wedi wneud e, achos bod e'n caru ni siwt gymaint. Nawr, dwi'n mynd i gweddio nawr, ac os ydych chi eisiau gwneud eich gweddi fi, eich gweddi chi, gallu dweud amen ar y diwedd. Gweddio. Arglwydd Duw. Diolch bod Iesu yn caru ni siwt gymaint oedd e wedi wneud yn mynd i'r croes i ni. Diolch am y stori yma am Iesu yn cael y Swper Olaf gyda'i ffrindiau. Yn enw Iesu, amen. Amen. Wel, diolch nawr. Ni'n gadael nawr a bydd ni nôl wythnos nesaf. Hwyl am nawr. Hwyl!
Iesu gwnaeth I fi'n dachwel, mae hyn mor cwl. Iesu gwnaeth I fi'n cloc gerdded, mae hyn mor cwl. Ond gwnaeth rhywbeth gwell na rhain I gyd. Bu farw Iesu ar y croesa, daeth nôl yn byw. Mae'n swnio'n od ond gwyddom ni mai. Iesu yw Duw. Iesu cerddodd ar y ddŵr, mae hyn mor cwl. Iesu wnaeth dawel I stormiau, mae hyn mor cwl. Bwrw allan sbrydio'n drwg, mae hyn mor cwl. Ond wnaeth rhywbeth gwell na rhain I gyd. Bu farw Iesu ar y croesa, daeth nôl yn byw. Mae'n swnio'n od ond gwyddom ni mai. Iesu yw Duw. Mae hyn mor cwl. Mae hyn mor cwl. Mae hyn mor cwl. Bu farw Iesu ar y croesa, daeth nôl yn byw. Mae'n swnio'n od ond gwyddom ni mai. Iesu yw Duw. Bu farw Iesu ar y croesa, daeth nôl yn byw. Mae'n swnio'n od ond gwyddom ni mai. Iesu, Iesu yw Duw. Mae hyn mor cwl. Yeehaw!